إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وقرابته وذريته أجمعين وتابع التابعين أولياء والشهداء والصالحين خصوصا للإمام قطب المقام سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى روح قطب الأحوال سيد الإمام أبي يزيد البستامي وإلى روح قطب العلم سيد الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي سيد الشيخ محمد بن عبد الوهاب سيد الشيخ محمد رشيد عبد الله البنجوي سيد الشيخ سيدي ومرشدي ومربي الروحي سيد الشيخ محمد جميع مشايخنا ومشايخهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين آمين. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله. السلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. السلام عليك يا سيدي يا خير خلق الله. السلام عليك يا إمام الأنبياء والمرسلين. السلام عليك يا خاتم النبيين. السلام عليك يا رحمة للعالمين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah, inayah serta riayahnya kita dapat berkumpul kembali di dalam ruangan langgar yang mulia ini dengan satu tujuan dan niat yang sama, yaitu melaksanakan sembahyang fardu subuh berjamaah, kemudian menambah ilmu pengetahuan agama lewat pengajian kuliah ba'da subuh yang selanjutnya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan taufik dan hidayahnya kembali kepada kita agar kita dapat mengamalkan apa yang kita kaji pada subuh ini. Amin. Bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, pada hari ini kita memasuki dan menjalani hari yang ke-20 Ramadan 1444 Hijriah, yang artinya kita berada di hari akhir fase yang kedua, tahapan yang kedua, yang ada 3 tahapan yang ada di dalam Ramadan yang disabdakan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, wa awsatuhu maghfirah. Pertengahan Ramadan itu adalah curahan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah dalam suasana maghfirah Allah Subhanahu wa Ta'ala
kita menyambung kajian kita yang berkaitan dengan tarikh Nabiullah Yahya alaihi salatu wassalam yang lewat, bahwa Nabiullah Yahya alaihi salam sudah lahir, bahkan sempat diangkat ke atas langit dan diberi dengan air yang ada di dalam surga. Lalu anak yang lahir tersebut seperti yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, namanya itu adalah Yahya. Biasa orang apabila ada diri pasti ada namanya. Pasti ada namanya. Nah, lalu termasuk manusia. Allah sendiri, Allah itu kan zat. Allah dulu itu nama bagi zat Tuhan. Tuhan itu adalah zat. Zat itu pasti mempunyai nama. Nah, maka Tuhan yang zat itu mempunyai nama Allah. Jadi Allah itu adalah ismuz zat, nama zat Tuhan. Allah itu adalah ismul jalalah, nama kebesaran daripada nama-nama Tuhan. Lalu timbul pertanyaan, siapa yang memberi nama? Kan begitu. Setiap zat ada namanya. Allah itu nama bagi zat wajibal wujud. Allah itu adalah ismul jalalah, nama kebesaran Tuhan. Dari nama-nama yang banyak itu, nama yang besar itu adalah Allah. Siapa yang memberi nama? Ya Allah sendiri. Yang memberi nama bagi zat Allah itu ya Allah sendiri. Nah, sedangkan diri kita adalah orang tua kita. Kadang pemberian nama itu beda-beda. Ada orang diberi nama kayaknya nang memberi ngaran. Ini kayaknya jejer ini nang bagus memberi ngaran. Ada kayaknya nang memberi nama. Ada yang memberi nama abahnya, ada yang memberi nama mamanya, ada yang memberi nama tasarah guru. Berarti kan guru nang memberi nama. Ada juga orang yang diberi nama bukan dari abahnya, bukan dari kakeknya, mamanya, gurunya, tetapi ilhamin minallah, ilham dari Allah lewat mimpi, agar anak ini diberi nama si fulan. Seperti Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, Rasulullah itu diberi nama Muhammad. Siapa yang memberi nama Muhammad? Bukan Bapak Sidin. Karena Abah Sidin Abdullah saat Rasulullah di dalam kandungan sudah meninggal dunia. Maka kewalian, keasbahan turun ke Kai. Maka yang memberi nama Rasulullah itu dengan nama Muhammad adalah jadduhu sallallahu alaihi wasallam, kakek Nabi yang bernama Abdul Muthalib. Lalu si Abdul Muthalib ini memberi nama Muhammad, padahal sebelumnya mulai pedatuan nang lain-lain sakam bahasa kita ini sasukuan kadang nang beisi nama Muhammad. Kenapa Abdul Muthalib memberi nama Muhammad? Bahasa kita wayih ini menyalahi kebiasaan, membedai adat, ini keluar dari adat. Karena Abdul Muthalib dapat ilham dari Allah agar ini cucu diberi nama Muhammad. Kata dah. Nah, tinggal kita aja. Ada nang lewat mimpi beri nama ini. Nah, sedangkan anak Nabi Zakaria alaihi salatu wassalam ini kada sidin juga nang beri ngaran.
Nang memberi nama Allah juga. Belum apa-apa, bahasa kita belum ada matanya sudah diberi Tuhan nama Yahya. Inna nubashiruka bi ghulamin ismuhu Yahya. Zakaria, kata para malaikat, kami memberi kabar gembira kepada engkau akan dapat anak laki-laki namanya Yahya. Berarti bukan Nabi Zakaria yang beri nama, tapi jauh-jauh sebelum ada kepalanya sudah ada disuruh namai Yahya. Maka lahirlah Yahya, diberilah nama dengan Yahya. Nah, lalu para ulama mempertanyakan, memperdebatkan, kenapa garang ini dingarani Yahya? Kan begitu? Karena setiap kita itu kan ada latar belakang. Nih, langgar Darun Najah pasti ada sebabnya. Kenapa dingarani Darun Najah? Ada pemandirannya. Kita mengarini anak sekolah ada kisahnya. Kan gitu. Ini Bang, anak Nabi Zakaria, bukan Nabi Zakaria yang memberi nama, tetapi Allah sendiri. Para ulama berdebat, kenapa dinamai Yahya? Ya biasalah, bagi kita kan dulu biasanya nama itu adalah sebuah harapan dan doa. Kemudian nama itu adalah cerminan keinginan dan kasih sayang dari orang tua dan keluarganya. Abdul Muthalib menamai Rasulullah dengan nama Muhammad rajaan ayyuhmada, harapan sidin agar anak ini, cucu ini menjadi orang yang terpuji bil ardi was sama, dipuji di alam bumi, dipuji di langit. Haqqaqallahu raja'ahu, ternyata benar keinginan Abdul Muthalib dikabulkan Allah. Rasulullah dinamai Muhammad, artinya orang yang dipuji. Sehingga Nabi itu dipuji oleh siapapun, baik keluarga, kawan, siapapun, termasuk musuh sendiri memuji Rasulullah. Sehingga Rasulullah dipuji di seluruh alam, sampai di alam langit dipuji, sampai ke akhirat dipuji. Berarti benar keinginan Abdul Muthalib agar cucu ini menjadi orang yang terpuji. Adapun Nabi Zakaria memberi nama anak ini sesuai, itu Allah yang memberi nama. Kata para ulama, apa hikmahnya? Qala Ibnu Abbasin radhiyallahu anhuma. Maka berkata sepupu Nabi yang bernama Abdullah bin Abbas, kenapa Allah menamai Yahya? Yahya itu artinya hidup. Yahya itu artinya hidup. Kita ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, ya hayyu, hayyu itu yang maha hidup, Yahya hidup. Lalu ada sambungannya ahyil quluba fatahya, ahyil quluba fatahya, Tuhan hidupkanlah hati kami, maka hati akan menjadi hidup. Yahya artinya hidup. Ujar Abdullah bin Abbas, li'anna Allah ta'ala ahya bihi uqra ummihi.
Karena bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menghidupkan kemandulan ibu beliau. Bini-bini mandul itu kan mati ngarannya. Kedua fungsi itu kan mati ngarannya. Tipik itu tuh kedua fungsi mati kada? Mati. Rahim nih kedua fungsi seperti sebagaimana fungsinya berarti mati. Lalu ada anak, dengan sebab anak ini lalu hidup, ahya, yahya. Ini menurut Abdullah bin Abbas. Wa qala Qatadah wa ghairuhu, dan berkata Imam Qatadah termasuk yang lain, mereka mengatakan li annallaha ta'ala ahya qalbahu bil imani wan nubuwah. Kenapa anak ini dinamai Yahya? Yang Allah memberi nama itu, ujar Imam Qatadah, karena Allah Subhanahu wa taala menghidupkan hatinya. Ini anak dihidupkan Allah hatinya lawan iman dan kenabian. Kenapa yuk? Karena kita juga berdoa ahyil quluba, ya Allah hidupkan hati. Ahyi qalbi, hidupkan hatiku. Berarti hati ini kan bisa disebut mati, bisa disebut hidup. Lamun hati ini mati pian ada kisah ya. Kada usah mati pian buta aja gin kiamat dah. Iyalah. Kita ini mata buta. Kada usah buta pian membayangkan kada usah buta gin. Mati lampu aja kadep kada ada cahaya lalu nyaman lah. Sabarataan bahapal ada nang tasipak piring lah, ada nang taranjah tihang lah, artinya bahapal hidup kadep kada nyaman kadep, apalagi buta kada tahu lagi mana nang bujur mana nang salah, mana nang baik mana nang buruk, kada tahu lagi mana nang memberi manfaat mana nang memberi mudarat. Karena apa? Karena kadep nang kayak itu tuh pian hati buta tuh. Oman ini jer buta lalu mati hati jer, nampak kada pinandu lagi. Apa juga pian? Kada tahu lagi mana nang baik, mana nang buruk, mana nang halal, mana nang haram. Ranjah terus. Sudah tahu aja suguk ini haram, tetap diranjah, buta ngarannya. Matanya melihat walakin ta'mal qulub, hatinya nang buta. Tahu aja sudah korupsi ini haram, tahu banget haram dalam hukum agama, melanggar hukum dalam tata negara. Tapi karena hatinya buta, dibutakan oleh keserakahan dunia, diranjahnya. Buta kada? Buta. Pengarannya pian buta hati. Ini sama kita dalam kehidupan. Ini tahu aja sudah lah nangaran dunia lawan akhirat ini berbeda, jauh berbeda. Dunia lawan akhirat itu kan nyata baik akhirat kalau walal akhiratu khairum minal ula. Akhirat itu lebih bagus daripada dunia. Kalau digambarkan dunia ini perak, pian tahu ya perak bu? Perak tahu bu? Ya. Akhirat itu emas. Lalu kita disuruh memilih, kira-kira kita milih apa yuk? Milih emas. Tapi kenapa memilih dunia? Berarti apa bu? Buta. Kada pinandu mana emas mana pirak. Inang milih dunia tuh. Nah iya kita pian tak pilih bangkong. Kenapa? Karena melihat kebungasannya,
melihat kekayaannya atau duitnya, orangnya agama buta. Cuma karena tampan, karena mapan, sementara nang lain ada nang bagus. Pondokan lagi, keluaran pesantren lagi, cuma orangnya kada bungas, pepenjarian kada, modalnya cuma ilmu. Kita kadang-kadang hakun nang berduit nenek, bajar anakku perlu hidup jar, padahal belum tentu juga ini susah lawan nang bakas pesantren nenek. Cuma karena hati kita ini dibutakan oleh dunia, akhirnya kita milih ini. Itu namanya buta, ta'mal qulub. Mata hati kita ini buta, kada bisa membedakan mana dunia, mana akhirat. Ini bujur ya, dalam dunia bujur ya ini. Tapi kada selamanya bujur juga. Kada selamanya bujur. Kenapa? Ulun sering melihat pian, mohon maaf, sebagai pegangan nejak atau anak pian enggak, apakah ulun ini sudah memperhatikan bahasa orang ini menyerupai, merisit dan sebagainya. Ternyata pian alhamdulillah mun orang tulah sekolah pesantren bujur-bujur ya sekolah. Kada nang alang-alang dah. Biar kada jadi tuan guru ya kada apa-apa. Banyak bangetnya agan dirinya, agan apanya. Kita pandir urusan kehidupan aja, insya Allah baik hidupnya kada akan susah. Ulun sudah mencik. Bila orang sekolah pesantren, bujur-bujur sekolah, hidup kada akan susah. Sekalipun kada jadi orang sugih, tapi nya kada susah. Hidup ini kan yang penting kada susah. Kada susahnya itu. Ulun cek sudah. Sekalipun nya cacat, walau cacat pian diri batis ke tangan ke cacat, sudah ulun telah ulun lihat faktanya, ternyata benar kada susah hidupnya. Nah, ternyata orang nang tadi di bangga akan karena kekayaannya, karena roda berputar pas tak bawahnya nang pesantren nang tadi nang pina kada, tapi ada dirgawian, ternyata inya subhanallah Allah nang memberi rezeki. Jangan buta hati kita ini. Kayak apa jar, jangan buta. Nah itu ya hayya qayyum tuh amalannya. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Yang lala 40 kali pian hidup hati. Ahyil quluba fatahya. Hati hidup sehingga mati dalam keadaan iman, kada gagampangan. Makanya kita nih kena rajin bila para hari raya ada yang memberi amalan tasbih, baca tasbih ya 100 kali subhanallah bihamdi subhanallahil azim, hatinya kada akan mati. Subhanallah bihamdi subhanallahil azim subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Pas hari raya tuh 100 kali, hatinya kada mau mati. Ketika orang mengalami kematian hati, kadanya menyaman mati hati, buta mata aja susah, apalagi mati hati. Hadirin rahimakumullah, ini dihidupkan Allah hatinya dengan iman, dengan kenabian. Benar, Yahya hidup dengan iman, dengan hidup dengan nubuwah, kenabian. Wa qala al-Husainu ibnul Fadl, Imam Husain bin Fadl, beliau mengatakan, kenapa Allah beri nama Yahya? Lianna Allah Ta'ala ahyahu bitta'at hatta lam ya'si wa lam yahimma bimaksiat. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala menghidupkan Yahya ini dengan berbuat taat dan kada pernah maksiat. Nabi Yahya nih hidup
taat, kada pernah maksiat, bahkan walam yahimma bi maksiatin, hendak maksiat pun kada. Jangan melakukan, punya keinginan maksiat pun tidak. Ini Yahya. Yahya. Saapa umur sidin kada pernah maksiat pian. Umur Nabi Yahya itu mati dalam keadaan bujang, kurang lebih 30 tahun lebih lah. 30 tahun lebih, tapi selama umur itu sekalipun kada pernah maksiat. Sekalipun kada pernah maksiat. Sepanjang umur itu berbuat taat saja lawan Allah. Sepanjang umur itu kada pernah menyakiti hati orang lain. 30 tahun itu kada pernah menyusahkan orang lain, nyakiti orang lain. Allah hidupkan hatinya sehingga berbuat taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah yang kita cari, yang kita selalu punya keinginan agar hati ini terang, agar hati ini hidup. Kalau bahasa dalam Asmaul Husna, dalam Asmaul Husna, nama Tuhan tadi adalah Hayyun, lalu ngarannya Ya Hayyu Ya Qayyum. Lalu jadilah ayat kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kenapa ayat kursi itu jadi besar? Karena di dalam ayat kursi itu ada Hayyul Qayyum. Al-Hayyul Qayyum itulah yang menjadikan ayat kursi itu hebat. Lalu ujar Imam Nawawi, Al-Hayyul Qayyum itu Ismul A'zam, nama Tuhan yang agung. Iza du'iya bihi ajaba wa iza su'ila bihi a'ta. Apabila Allah dipanggil dengan nama Ya Hayyu Ya Qayyum, Tuhan menjawab. Apabila Allah didoa dengan Ya Hayyu Ya Qayyum, Allah memberi. Makanya orang berdoa Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum. Kenapa? Ketika Allah dipanggil dengan nama itu, Tuhan menjawab. Ketika Allah dipanggil dengan nama itu, Allah memberikan permintaannya. Maka orang bahari jadilah amalan Ya Hayyu Ya Qayyum. Bila orang mengamalkan Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, simpulnya Allah beri rezeki dua macam. Satu, rezeki batin, rezeki hati. Apa artinya? Hati kada mau mati, hati kada mau sedih, hati kuat. Allah beri rezeki batin. Kemudian Allah beri rezeki zahir. Jadi rezeki zahir batin diberi Allah. Ketika orang Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, sampai orang mengatakan dan itu terbukti. Bila mengamalkan itu asa mantap je bujur-bujur. Jangankan hatinya, awaknya pun kada mau mati. Maksud kada mau mati nampak stroke. Muntangan ni kada bergerak mati kada? Mati kada? Mati kalau mati. Mati sebelah jar. Iyalah, mati sebelah jar. Bahasa orang bahari ngarannya kipa. Kipa jerna. Mati kada? Nah, sebahagian ada yang mengatakan bila orang yang mengamalkan Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, diberi rezeki zahir dan batin, kada mati hati, rezeki batin yang lainnya diberi. Rezeki zahirnya termasuk badan tubuhnya, awaknya, fungsinya kada mati. Dengan bahasa lain, insya Allah kada mau stok.
Ya nang ada juga orang melajari itu bagus saja juga bu. Orang bila hendak makanan ini jangan memudarat sampai stroke. Baca hendak makan durian enggak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. Ya hayyu ya qayyum. Baca ya qayyum 3 kali. Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Makan. Kada mau aja, kada jangan rabah, kada banyak stok. Iya, insyaallah. Karena ya hayyu itu maha itu. Hadirin rahimakumullah. Kemudian kita ingat ke belakang, mamanya Yahya ini badang sanak lawan mamanya Maryam. Mamanya Maryam. Berarti Maryam dengan Yahya bersepupu sekali. Nabi Isa dengan Yahya memarina, Yahya itu memarina sepupu oleh Nabi Isa. Ternyata ada kisah. Wa Yahya awwalu man aqarra bi Isa alaihissalam wa saddaqa. Nabi Yahya lawan Nabi Isa ini berkawan hidup. Tapi umur tatuha oleh Nabi Yahya kurang lebih 6 bulan dohanya. Artinya apa? Artinya saat Nabi Zakaria hamil, Maryam hamil juga. Cuma hamilnya lebih tua bini Nabi Zakaria. Lalu betamu Maryam nih lawan bini Nabi Zakaria betamu bersepupu. Kalau nih sama pada hamil, bahasa orang kita gagayaan, ini bakakarasan, ini baganalan. Ya kalau nah, lalu faqalat laha ummu Yahya, lalu ujar bini Nabi Zakaria mama Nabi Yahya, ya Maryam hamilun anti. Maryam ikam hamil juga kah? Kan bertamuan nih, ikam hamil juga kah? Qalat limaza taqulin. Kenapa pian berucap ke itu? Melihat dahulu ini sudah hamil, berucap pulanglah. Melihat aja benar. Lalu ujar bini Nabi Zakaria mama Yahya, ini arama fi batni yasjudu lima fi batnika. Aku melihat Maryam, anakku di dalam parut, di kerasaan hormat lawan anakmu di dalam parut, lawan anak dalam parutmu itu tuh hormatnya. Nah di dalam parut Maryam Nabi Yahya, di dalam parut bini Nabi Zakaria, dalam parut Maryam Nabi Isa. Dalam perut bini Nabi Zakaria, Nabi Yahya bertemuan hormat. Nabi Yahya ini hormat lawan Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Walaupun Yahya saat itu lebih tua 6 bulan. Lebih tua 6 bulan. Ini sama pada makhluk ganjil juga. Jadi Yahya makhluk ganjil, Isa makhluk ganjil juga. Orang hebat juga nih. Bertemuan di dalam parut, yaitu tahu ya Allah ya Karim. Nabi Yahya ini hormatna, menghormat padahal Tuhan ini kastanya tetuha memerina nih. Kemudian umur tetuha juga, tapi mengakui dengan Nabiullah Isa alaihissalam di saat di dalam perut beliau. Nah, hadirin rahimakumullah, inilah orang hebat biasa emang gitu. Karena hanya kita cerita hidupnya Nabi Isa. Ini bakawan Nabi Isa lawan Nabi Yahya ini bakawan. Karena bersepupu, memarina sepupu nih, anggap sepupu nih kedua-duanya nih. Cuma seikong marina sepupu. Nang seikong mati dibunuh, Nabi Yahya ini kan kena mati dibunuh. Nabi Isa hendak dibunuh juga, tapi diangkat Allah Subhanahu wa taala ke atas langit. Nah, insya Allah minggu depan mungkin terakhir kita cerita tentang Nabiullah Yahya berkaitan dengan dakwah beliau, kemudian kematian Nabiullah Yahya alaihissalam. Kalau kisahnya sangat panjang.
Hadirin rahimakumullah, itu dulu yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat bagi ulun dan sambian beratan, dan mudah-mudahan dan berkat kita berkumpul ini Allah Subhanahu wa taala ngampuni segala dosa-dosa kita, baik dosa zahir ataupun dosa batin, dan mudah-mudahan dan berkat kita berkumpul ini Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita di dalam surga, dan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa zurriyatihi wa bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Alhamdulillah ala kulli hal. Na'udzu billahi min hadhihi nas'aluka al-afwa wal 'afiyah wa 'afiyatan daimah fid din wad dunya wal akhirah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.